Halo Sir. Bapanang lawi alawi juwa kunang bapandang balalan bodi mati indah kaibo sadang basayang bating gagal Lapangan kok. Pinan sapara papisamani oede pandai badan patengan mului dan gala banting menangis Pentingnya 6 lah, 8. Habis itu cari di YouTube Saluang Rabab Riak Bakaja. Oh, punya channel Pak kok? Ya. Saluang Rabab Riak Bakaja. simpang nyampe jalan kepada sasimpang Syair itu orang Allah maka maksud suarang badan spontan. ya imatu balati ajo gunung tigo dalam daerah Padang Alai odi mati nak kaibo sadang basayang nyoba cenerai Wewe. Nyanyi kalau mau ya. Ala kalam calonnya itu tanda hujan badai sakit lalamu denai tanggung taga dek wajah belum sampai Allah kalam gunung sabali Yo. tandanya hujan katibo jika ada simpan jadi penyakit de udah banyak sasaronyo anak kami yang dia tebuki awal kaki ke ampenyo oh apa wana anamu penyakit dukun mau pekanai pulo sudah padi denai kalada tanam mentimun japitulo sa bisa usai kolai kasana
pokoknya lain bangsa. Ambil salung, oh samo salung. Kelak kanyarinan pagunung, oh di duduk sinan tamanuang nape lalapo kaduonyo. Yo. Rami balayu rapi dalang, Aduh. rami de anak muda-muda, kok parangai ndak berubah alamai badan taniayo. Yo. Nandi jaja omangko disisa Disuaina atagamang bonyapang badan akapacarai badan indah aka elok lain. Ade papangan kok. Oi badan dong baganti-ganti. Ada si al cubo ladangan, anak berang bini labanci, apa solalo di surau tinggal di oi. Sangko awak lai kaladang, nangka ladang hari lasanjo, adi sangko inyo, alai kasayang kiro labanci tadi Rami labalai, oi kurataji. Ramidan apa lobanda adi marah rumah anak kabanci awak tuana banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh di Panu Pursana Barado. Sekarang kini selamat menikmati saluang rabak riak bakaja. Nah, maupun sana di rantau orang Oi badanti itu badan. Dila bidik seratia kemudian dan nusa di muaro dan senang bagi kami menumpang di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.